Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, си хэгъуэгу дахэ, фӏэхъус гуапэ фызох абы щыпсэу цӏыхухэм. ӏуэхур зэрыбублэщ зэрызэкӏэлъыкӏуэр, пщэдджыжьыр зэрыщӏэбдзэщ махуэр зэрыкӏуэр. Атӏэ, дауэ ирахьэкӏрэ, сыткӏэ ягъэнщӏрэ ди цӏыхухэм махуэщӏэ къэунэхуам и пщэдджыжьыпэ сыхьэтхэр? Дыхэдэӏуэнщ абы ехьэлӏауэ ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм пэрытхэм къытхуаӏуатэм. Сэ пщэдджыжьым жьы дыдэу сыкъотэдж, сыхьэтыр плӏыхэм сыкъотэдж пщэдджыжьым. Нэмэз сощӏыр, итӏанэ спорт тӏэкӏу сощӏыр, итӏанэ соджэ, дыгъэр къуэкӏыхуэ нэс. Сыт пщӏэр пщэдджыжьым укъызэрыушу? Си дзэр солъэщӏ, си напэр, си ӏэр. Ботхьэщӏ, ара? Итӏанэ, сыт хуэдэ къалэн уиӏэхэр, дэнэ уздэкӏуэр пщэдджыжь къэс? Пщэдджыжь къэс сэ садым сокӏуэ. Си пщэдджыжьыр зэрыщӏэздзэр ара? Нэху сыкъокӏри, шыкур, иджы нобэ лэжьапӏэм сокӏуэ, я Алыхь сабий къысӏэщӏалъхьэхэр узыншэу язигъэтыжхэ, нобэ си плану щыту сызыщӏэкӏуэ лэжьыгъэр тыншу япкърыслъхьауэ, узыншэ цӏыкӏуу яӏэщӏэслъхьэжыфауэ си унагъуэ сыкъегъэкӏуэлӏэж жысӏэу ара сыкъызэрыщӏэздзэр. Гукъыдэж уиӏэу ухуежьэн хуей махуэщӏэм? Ухуейщ, хуейщ, хуабжьу гукъыдэжышхуэ хуиӏуэн хуей. Гукъыдэж уимыӏэу сабийхэм уахыхьа иужькӏэ, абы сабийхэми пари япкърыплъхьэфынукъым. Уэ уи настроением елъытауэ сабийхэри ара махуэм зэрыщытынури. Пщэдджыжьым жьыуэ сыкъотэджыр сэ. Сызэресауэ пять часовым уже сыкъоушри, пятым сыкъэтэджа нэужькӏэ псом япэрауэ кухнем сыщӏохьэ. Кухнем сабийхэр тӏэ школым щыщӏэкӏынэ сыткӏэ шейдефыр яӏэн хуейщи, шейдефым яужь сохьэри, ахэр яхузогъэхьэзыр, сабийхэр зыхуэныкъуэхэр яхузогъэхьэзыр, шей яхузогъэпщтыр, зыхуейӏамэ яхузощӏри, сабийхэр дахэ цӏыкӏуу я ӏуэхур затхьэщӏу я ӏуэху зэфӏэкӏыу захуапа нэужькӏэ, шей изогъафэри щӏызогъэкӏхэ. Дуней хъурейр къапщтэм абы тепсэухьхэм я процент плӏыщӏрэ блыр пщэдджыжьыпэм пожьэр ӏэпкълъэпкъыр зэрагъэкӏынымкӏэ. Псом хуэмыдэу абы мыхьэнэ ин дыдэ езытыр Китай къэралыгъуэращ. Махуэщӏэм пежьэу я ӏэпкълъэпкъыр зэрагъэкӏ а къэралым щыпсэухэм я процент ищӏым нэс. Икӏи куэду абы йолӏалӏэр зи ныбжьыр илъэс блыщӏым фӏыуэ щхьэдэхахэр. Урысейр къапщтэмэ, а бжыгъэхэр мащӏэ дыдэщ, процент пщыкӏухым бжьизкӏэ щхьэпрыкӏыу аращ. Ауэ, фщӏэрэ, ӏэпкълъэпкъыр зэрыгъэкӏыным фӏыгъуэ къыздихьу щалъытэр псэр абы дэтыншмэщ. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ псэм елэжьыныр, абы щыгъэпщкӏуа щэхухэр къэтӏэщӏыныр гъащӏэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа психолог Даурхэ Самирэ. Самирэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ, къеблагъэ, хуабжьу ди гуапэщ нобэ укъызэрытхуэкӏуар. Фӏыкӏэ дыкъеблагъэ, Тхьэм фигъэпсэу сыкъызэревгъэблэгъам щхьэкӏэ. Мащӏэу дыхэпшэжыну дыхуейт мы ӏэщӏагъэ гугъур, ауэ гъэщӏэгъуэнур уэ къызэрыхэпхар, нобэ уи ӏэнатӏэхэр зыдепхьэкӏ гупсэр, уздэлажьэ цӏыхухэр, ахэм тӏэкӏу дыхэгъэгъуазэ. Тхьэм игъэпсэу. Мы ӏэнатӏэр къыхэсхын щхьэкӏэ гъуэгу зэщымыщ къэскӏун хуей хъуа. Япэрауэ педагогыу сыщӏыхьэри си абы сыхуеджэу. Психологиер си гуапэ хъури, сигу ирихьри, сыщӏыхьэжри ари къэзухыжауэращ икӏи илъэс пщыкӏубл хъунущ сызэрыхуэлажьэр а ӏэнатӏэм. Абы адэкӏэ жысӏэну сыхуейр ара, сыздэлажьэ центр республикэм и центр, Центр психолого-педагогической, медицинской и социальной помощи жыхуиӏэ центрыращ. Абы дэ дадолажьэхэ сабийхэм къызэрыхъурэ, къызэрыхъум щыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым, пщыкӏуийм нэсыху езы сабийхэм дадолажьэ, атӏанкӏи я адэ-анэхэм консультацэхэр ядот. Ди центрым щолажьэ психологхэр, логопедхэр, дефектологхэр, сурдопедагогти сыти куэд мэхъухэ. ӏэнатӏэ зыбжанэ иджыри диӏэхэ, иджыри къащтэну загъэхьэзыр дохутырхэр. Абы и мыхьэнэр аращ дызэрыӏыгъыу, псори дызэдэгъусэу, сабийхэм я адэ-анэхэм, езы сабийхэм я гукъеуэхэр ахэмкӏэ дадоӏэпыкъухэ. Самирэ, нэхъыбэ гугъуехь зыдэфлъагъур сабий цӏыкӏухэра е зи ныбжьыр нэхъ дэкӏуэтеяхэра е ахэм я адэ-анэхэра? Дауэ зэрыщытыр абы и ӏуэхур? Пэжыр жысӏэнщи, псоми гугъуехь япылъхэщ, дэтхэнэ лъэныкъуэкӏи къапщтэмэ, сабийр цӏыкӏу. зэрыцӏыкӏу лъандэрэ зы гугъу ехь бжыгъэ гуэрэхэр иӏэщ. Сабийр нэхъ подросток жыхуиӏэм щыхуэкӏуэкӏэ пэмыщӏ гугъуехьхэр иӏэщ. Адэ-анэхэм яхуэдэ къабзэщ гъэсэныгъэм пыщӏауэ, ехьэлӏауэ гугъуехь куэд яӏэхэщи, лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ дадолажьэхэ, дазэрыдэӏэпыкъуным дыпылъхэщ. Къыдэплъхэм наӏуэ ящыпщӏыну сыхуейт мы купсэр сыт хуэдэ махуэхэра щылажьэр, сыт хуэдэ сыхьэтхэра? Тӏанэ къыхэбгъэщыну сыхуейт псом хуэмыдэу пщӏэншэу ахэм фазэрыдэлажьэр. Пэжщ жыпӏар, Муминат. Купсэр понедельникым щыщӏэдзауэ пятницэм нэс мэлажьэ. Куэдым яхузэфӏэкӏкъым ахъшэ щӏату, пщӏэ щӏату и сабийми езыми зыдэлэжьэжынуи. Пщӏэ щӏамыту къокӏуалӏэри занятие пщӏым, пщыкӏутхум нэс дадолэжьэф. Дазэрыщхьэпэну ӏэмалхэм елъытауэ, цӏыхум и гукъеуэм елъытауэ пщӏым щыщӏэдзауэ пщыкӏутхум нэс занятиехэр идогъэкӏуэкӏ. Илъэсипщӏ тӏощӏ хуэдизкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мыпхуэдэ дыдэу психологхэр ди гъащӏэм кууэ хэту щытакъым, псом хуэмыдэу Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм. Сыт ар нобэ ди гъащӏэм кууэ къыщӏыхыхьар, сыт цӏыхухэм абы зыщӏыхуаунэтӏыр, я гур къыщӏыхузэӏуахыр? Пэжщ, ипэкӏэ уӏэбэжмэ, куэдми жаӏэу щыта, иджыри жыпӏэ щызэхыбох. Япэм психолог щыӏэу щытакъым, иджыри хьэ мыхъурэ психологым дей дымыкӏуэу жэуи ахуэдэ упщӏэ гуэрэ зыти мэхъу, ауэ и нэхъыбэм. Иджысту къагуроӏуэ, зэхащӏыкӏ езыхэми абы емыкӏу зэрыхэмылъыр. Япэм психологыр дохутыр хуэдэу къащыхъут куэдым, укӏытэхэт психологым дей къекӏуэлӏэну, къекӏуэлӏагъыхэми зэраущэхуным пылъхэт. Иджысту я сабийхэри, езы адэ-анэхэри болъагъу, мыукӏыту, гушхуэу къызэрыкӏуэхэр. Абы къинэмыщӏауэ, Жысӏэну сызыхуейр конфиденциальность жыхуиӏэр щыӏэщ. Психологыр щылажьэм дей ар хуабжьу къегъэсэбэп. Цӏыхум и гукъеуэ жиӏар кабинет зыщӏэсым дей къыщынуращ зэрыщытыр. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхухэр хуабжьу икӏи къокӏуалӏэхэ икӏи я гур къихауэ зэрыжаӏэным, я гукъеуэр зэрыжаӏэным, зэрызыдэлэжьэжыным пылъхэщ. Уи псалъэхэм къызэрыхэщамкӏэ, нэрыбгэ ипщӏым, нэрыбгэ пщыкӏутхум, тӏощӏым нэс махуэм къриубыдэу фадолэжьэфыр. Мис, уи практикэм уриплъэжмэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу сыт абы хэта, нэхъ гугъу дыдэу сыт абы хэта, уэр дыдэр ущегупсысыжа щыӏэ, мыбы сыпэлъэщыну пӏэрэ, мыбы и гукъеуэм жыпӏэу? Тӏэкӏу мис ахэр тхузэпкърых. Сыт щыгъуи психологыр еджэн хуейуэ щытщ. И щӏэныгъэр махуэ къэскӏэ зыгуэрэ щӏэуэ къэпцӏыхун хуей жыпӏэмэ угъуэщэнукъым. Сыт щыгъуи гъащӏэм екӏуу, щӏэуэ технологиехэр къожьэ, психологие ехьэлӏауэ технологиехэри апхуэдэ къабзэщи, махуэ къэскӏэ дэри дызыдэлэжьэжын хуей мэхъу, цӏыхухэм уадэлэжьэн щхьэкӏэ, уэри уи щытыкӏэр, уэри уи узэрыщытыр бгъэтэрэзын хуейщ. Абы ехьэлӏауэ мис ар нэхъ хьэлъэу солъагъу, махуэ къэскӏэ уэ уи гукъеуи сыти уиӏэми, ахэр зыщыбгъэгъупщу цӏыхум и гукъеуэр къэбгъуэту, абы узэрыщхьэпэныращ. Псалъэм папщӏэ, цӏыхур къыпхуэкӏуа. Дауэ зэрекӏуэкӏыр а фи зэхуэзэныгъэр? Зэпсэлъэныгъэ закъуэу, е тест жыпхъэхэр къыхыхьэрэ, е программэ гуэрхэр уэр дыдэм бубзыхуауэ уиӏэ? Сыт узытетыр ущылажьэкӏэ? Пэжщ, психологыр щылажьэкӏэ метод куэд къегъэсэбэп. Япэрауэ, цӏыхур къыщыкӏуэ къудейм дей цӏыхум и гукъеуэр зэрызэхэпщӏыкӏыным упылъщ, зэрызэхэпхыным упылъщ, контакт жыхуиӏэр бгъэтэрэзын щхьэкӏэ, цӏыхум уэри узэрыщхьэпэныр къыгурыбогъаӏуэ, уи гур зэӏухауэ узэрыхуейр, ущхьэпэну узэрыхуейр ибогъэлъагъу. Адэкӏэ иужьрей къакӏуэ консультациехэм диагностикэ жыхуиӏэр идогъэкӏуэкӏ, тестхэр хуабжьу ар къыдогъэсэбэп. Итӏанэ тестхэм къигъэлъэгъуам елъытауэ. Адэкӏэ методхэр къыхыбохри удолажьэ цӏыхум. Иужькӏэ Апхуэдэ къабзэу тестхэри богъэкӏуэкӏыжри, цӏыхум узэрыщхьэпар къызэригъэлъагъуэр мис а тестым и и мыхьэнэращ. Адэкӏэ жысӏэну сызыхуейращ, хуабжьу сэри сэр-сэру разработкэхэр сиӏэу, программэхэр зэхызогъэувэри сабийхэм садолажьэ. Апхуэдэу сиӏэщ программэ Формула жизнестойкости жыхуиӏэр. А центр сыздэлажьэм дей а программэр япэ дыдэкӏи апробацэ жыхуиӏэр едгъэкӏуэкӏри, и иджысту сабий зыхуейхэм а программэмкӏэ садолажьэ. Жизнестойкость жыхуиӏэр цӏыхур и гур мыгузавэу, сыт щыгъуи сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ хэмыхуами, фӏым зэрыхуэкӏуэным пылъу, ахуэдэ купщӏэ иӏэу ибогъасэ, навыкхэм ибогъасэ. Нтӏэ, апробацэр едгъэкӏуэкӏа жыфӏа? Абы дауикӏ хэта сабий бжыгъэ? Сыт къыщӏэвгъэщар а апробацэм ипкъ иту? Къыщӏэзгъэщар, къыщӏэдгъэщар пэжыр жысӏэнщи, сабийхэр ягу зэрырихьыр зыдэлэжьэжыну. Пэжщ, а программэм къэсщтэн щхьэкӏэ сабийхэм зэуэ яжесӏа, мы программэр зы махуэкъым, махуитӏкъым зэрекӏуэкӏынур, махуэ бжыгъэкӏэ фыкъэкӏуэн хуей хъунущи, фызыдэлэжьэжыну фыхуейуэ фыщытын хуей, жысӏэри ар къагурызгъэӏуауэ щыта. Пэжщ, а сабийхэми псэемыблэжу, ягу ирихьу, я гуапэу къэкӏуахэ. Тренинг езгъэкӏуэкӏами, индивидуальнэу садэлэжьами, псом дежи я гуапэу, ягу ирихьу зэрызыдэлэжьэжыным пылъу, яфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу къэкӏуахэ сабийхэр. Самирэ, сыт нэхъыбэу зыгъэгузавэр зыкъыпхуэзгъазэ цӏыхухэр? Пэжыр жысӏэнщи, сэ центрым, сыздэлажьэ центрым дей и нэхъыбэу подросток жыхуиӏэ сабийхэращи сазыдэлажьэр, ахэр нэхъыбэу зыгъэгузавэр я адэ-анэхэм зэрайпсэлъэныр. Адэ-анэхэм къагурыӏуэн щхьэкӏэ езы сабийр сыт ящӏэн хуейр. Итӏанэкӏи ӏэщӏагъэ къыхэхынымкӏэ, ӏэнатӏэ къыхэхынымкӏэ ахэмкӏэ хуабжьу упщӏэ куэд яӏэщ. Итӏани здеджэ школми, еджапӏэм е нэхъыщхьэ еджапӏэ хъун колледжым еджэми, а зыдеджэ сабийхэм зэрайпсэлъэныр. Ар мис ахэмкӏэ упщӏэ куэд яӏэу къокӏуэхэ сабийхэр. Нтӏэ, псоми зэрытщӏэщи, гъэ еджэгъуэр и кӏэм ноблагъэ. Ди ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм упщӏэ куэд къахуоув. Абыхэм я нэхъыщхьэ дыдэу сэ собж, мис уэри зэрыжыпӏащи, ӏэщӏагъэ зэрагъэгъуэтыныр, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхахыныр. Ди республикэм деж ухуеджэжауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ, профориентолог, сабийхэм ӏэщӏагъэ къыхахынымкӏэ ядэӏэпыкъун жэуэ ӏэщӏагъэлӏу уэ ущолажьэ. Дауэ узэрыхуэкӏуэжар абы? Тхьэм уигъэпсэу уи упщӏэм щхьэкӏэ, пэжщ, илъэсищ мэхъури профориентологыу седжэжа. Диплом сиӏэщ, абы сыкъыщӏыхуэкӏуэн хуей хъуар мис мы жыхуэсӏэ сабийхэм, подростокхэм садэлажьэу, упщӏэ куэд езыхэми я адэ-анэхэми къызатын щӏадза хуейуэ а лъэныкъуэмкӏэ садэлэжьэну. Психолог лъэныкъуэмкӏэ садолажьэ, консультацэхэр язот, ауэ Зэрыхъуар ара, сабийхэм колледжым еджэ сабийхэм садэлажьэу, упщӏэхэр ястын щӏаздзэри, щӏэздзэри, куэдым жаӏа мы къыхэсха ӏэнатӏэр сигу иримыхьу къыщӏэкӏыжащ жэуэ. Арати, мис абы куэдым сригъэгупсысри, сыткӏэ сащхьэпэфыну мы сабий иджысту колледжым щӏэсхэм, сабий школым щӏэс здэкӏуэнур зымыцӏыхухэм, дауэрэ сащхьэпэфыну жысӏэри, сылъыхъуурэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ апхуэдэу ӏэнатӏэщӏэ щыӏэу къыщӏэкӏа. Диплом, ухуеджэу дипломыр къэпхьу. Арати, абы сыхуеджэжа, семыгупсысу зэуэ абы сызэрыхуейр къызгурыӏуэри, сыхуеджэжауэ илъэсищ мэхъури кабинет къызэӏусхауэ щхьэхуэу а лъэныкъуэмкӏэ садолажьэхэ сабийхэми балигъхэми. Балигъхэми зэрыщытыр ара, и ӏэнатӏэр ихъуэжыну хуейуэ, и зыхуэлажьэр игу иримыхьыжу. цӏыху куэд щыӏэхэщ, здэкӏуэнэр ямыцӏыхуу, абы ехьэлӏауэ ахэми садолажьэ, сащхьопэ. Зэрытщӏэмкӏэ, мис мы ухуеджэжауэ къыщацӏыхум, мыхуэдэу урилажьэу къыщацӏыхум, зыкъыпхуагъэзауэ щытауэ Алашара абазэ купсэм. Абы лъандэрэ зэман гуэрэ хъуауэ абазэ сабийхэм уадэӏэпыкъу я еджапӏэхэм уапыщӏауэ. Мыхуэдэ гуэр къытхузэмыгъэпэщыну пӏэрэ дэ ди адыгэ сабийхэми дэӏэпыкъуэгъу ягъуэту? Дэ ди сабийхэми сыхуейт сащхьопэ, къекӏуалӏэхэ зыцӏыхухэм сащхьопэ, ауэ и нэхъыбэу мыр зэрыщытыр аращ, пщӏэ щӏамыту а договорымкӏэ сабийм и консультацэхэр сэ ест курсыр пщӏэ щӏамыту ахуэдэу зэфӏокӏри, ахуэдэ договоркӏэ тхузэфӏэкӏтэмэ, дэ ди адыгэхэми сащхьэпэфынут. Сыт уи гум щыхъэрэ цӏыху къыббгъэдыхьам ущхьэпэфауэ къыщыпцӏыхум и деж, ар къыщыбгурыӏуэм и деж? Хуабжьу си гуапэщ, сыту жыпӏэмэ сэ мы ӏэнатӏэ сӏыгъхэр сыздэлажьэ ӏуэхугъуэхэр цӏыху къэскӏэ и гугъу ехьыр къыбгурыӏуэу абы ущхьэпэфыну аращ зэрыщытыр. Ущхьэпауэ къыщыбгурыӏуэм дей, абы нэхъ гуфӏэгъуэшхуэ сиӏэкъым сэ. Цӏыхум езым езыри гуфӏу гугъу ехьыр къызэрызэринэкӏыфар, абы сэ дэӏэпыкъуэгъу сызэрыхуэхъуар, сэри тхьэгъэпсэу къыщызжиӏэкӏэ, мис апщыгъуэм дей пэжыр жысӏэнщи, дамэ къыстригъакӏэ жыпӏэ хъуну. Дауэ сэри гугъу зыщӏыпӏэкӏэ семыхьми, лэжьыгъэр зыщӏыпӏэ дей-тӏэ къыщохьэлъэкӏи мэхъу, ауэ сыт хуэдэ гугъуехь симыӏами, апхуэдэу тхьэгъэпсэу къыщызжаӏэм дей си гуапэ мэхъури, адэкӏэ сылэжьэну сыхуейуэ абы сещӏ. Дэтхэнэ зыри дыпэщӏохуэ гъащӏэм деж дызэгупсысын хуей гугъуехь гуэрхэм, упщӏэ гуэрхэм. Сыткӏэ нобэ захуэбгъэзэн, сыт хуэдэ чэнджэщхэр яптынт къыдэплъхэм? Цӏыху къэскӏэ езым и гум илъ гуэрэхэр иӏэщи, нобэ сэ цӏыхухэм захуэзгъэзэну сызэрыхуейр арат. Гъащӏэр иджысту хуабжьу псынщӏэу зэрыжысӏащыракъэ макӏуэ. Махуэ къэскӏэ зыгуэрэ зы гъэщӏэгъуэн гуэрэ къохъу. Абы пэмыщӏауэ гъэщӏэгъуэн пэмыщӏу гугъу ехь гуэрэхэр мэхъури цӏыхум ахэр къызэринэкӏын хуей мэхъу. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхур мис мы жыхуэсӏа жизнестойкость жыхуиӏэр зыхиубыдэн хуейуэ щытщ. Ар сабий къудейкъым, акъыл балигъхэми зыхаубыдэн хуейуэ щытщ адэ-анэхэм. Я сабийхэри ахуэдэу япӏын щхьэкӏэ, а жизнестойкостыр яхэлъу, а навыкхэр яхэлъын щхьэкӏэ. Иджы абы къыхэкӏкӏэ зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт, мыпхуэдэу Виктор Франкл жэуэ психолог икӏи психотерапевт, психиатр немыцэ концлагерым ихуауэ щытауэ, абы езыр зэрызыдэлэжьэжурэ абдей къызэрелауэ щытамкӏэ абы къикӏыжри а концлагерым тхылъи итхыжауэ, тхылъ телъыджэ цӏыхухэр еджэну хуей хъумэ къагъуэтыфынущ а тхылъыр. Икӏи абы и купщӏэр аращ а Виктор Франкл жыхуиӏэм цӏыхум сыт хуэдэ хьэлъэ гуэрэ къытемыхуами, сыт хуэдэ зыщӏыпӏэ дей гугъу ехь гуэрэ имышэчми, а гугъу ехьым фӏы гуэрэ къызэрыхихын хуейращ. Мис абы тезгъэчынэну сыхуейт къыдэплъ цӏыхухэр сыт хуэдэ гъащӏэм дей сыт хуэдэ гугъу ехь фымылъагъуми, абы фӏы гуэрэ къызэрыхэфхыным фыпылъынращ, фи сабийхэри абы евгъэсэнращ. Итӏани ӏэнатӏэ къыхэхынымкӏэ адэ-анэхэм итӏани захуэзгъэзэну сыхуейт сабийхэм зэрызыщӏагъэкъуэфынур. Япэрауэ, мис мыращ уздэкӏуэн хуейр, жэуэ тегъэчынауэ сабийм жрамыӏэу, япэ щӏыкӏэ сабийм игу ирихьыр. Сыт хуэдэ кружок зыщӏыпӏэ кӏуэми, а здэкӏуэм сабийм дэӏэпыкъуурэ, и фӏэфӏыр ирагъащӏурэ къалъэгъуну, мис а нэхъ къыдэхъу кружокыр, нэхъ къыдэхъу кружокым нэхъ зрату, абы иратурэ абдей дэӏэпыкъуурэ а сабийр здэкӏуэну. здиунэтӏыну лэжьыгъэр къагъуэтыфыну. Ауэ къыщамыгъуэтыфи щыӏэщ, езы сабийм къыщыхимыхыфи щыӏэщи, апщыгъуэм дей специалистым дей, профориентологым дей къакӏуэмэ, дауикӏ дадэӏэпыкъунущ. Самирэ, шэч хэмылъу цӏыхухэм уадэлэжьэн ипэ къихуэу уэр дыдэм уздолэжьэж. Дауэ зэрыщӏэбдзэр уи пщэдджыжьыр, уи махуэр сыт зыхуэбунэтӏыр? Тхьэм уигъэпсэу, пэжщ, дэри дызыдэлэжьэжын хуей мэхъу, психолог къэскӏэ езым и психолог иӏэ жаӏэ, иджысту псоми ар жаӏэ, ауэ сэри психолог зэрызиӏэм пэмыщӏу, сэр-сэруи сызыдолэжьэжри, си пщэдджыжьыр сыт щыгъуи зэрыщӏэздзэр ара, дыгъэр къызэрыкъуэкӏам сыщогуфӏыкӏ, япэрауэ, дыгъэ къыкъуэмыкӏами, нэху щащ, нэху зэрыщамкӏэ тхьэгъэпсэу жызоӏэ. Итӏанэ мис мыпхуэдэ техникэхэр щыӏэ, гъунджэм убгъэдоувэри, щӏыпӏэ дей зыгуэрэ е неуверенность жаӏэкъэ, цӏыхухэм яӏэ псоми ахуэдэ гуэрэхэр яӏэри, щӏыпӏэ дей ахуэдэ гуэрэ щыфцӏыхуу щыщытым дей, гъунджэм фыбгъэдоувэри, фызыщогуфӏыкӏыжри, сэ сыдахэщ жывоӏэ, ди дунейр дахэ дыдэщ жывоӏэ, фи фи гур къызэрывгъэфӏыным фыпылъщ, итӏанэ фи фыщыгуфӏэкӏэ цӏыхум фащыхыхьэкӏэ а гуфӏэгъуэр цӏыхуми явогъэлъагъури, цӏыхухэри къыфщогуфӏыкӏ, фи махуэри дахэ мэхъу. Самирэ, Тхьэ уигъэпсэу, нобэ ди пщэдджыжь нэтыныр тхуэбгъэдэхащ. Иджыри куэдрэ, куэдрэ угуфӏэу мы ӏэщӏагъэм урилэжьэну сыпхуохъуахъуэ. Тхьэм уигъэпсэу, Муминат, фэри сыкъызэревгъэблэгъам щхьэкӏэ, Алыхьым махуэфӏ псоми къыдит. Тхьэм жиӏэ. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, фӏэхъус фызохыж къыдэплъа псоми. Махуэщӏэ къэунэхуар дэтхэнэ зыми гукъинэж фхуэхъуну, гукъидэж къыфхуздихьыну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.